Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны дьоно. Ааспыкка тохсунньу 27 күнүгэр мустаммыт үрдээх үчүгэйдик кэпсэппиппит. Мунньах түмүгүнэн икки уопсай илии баттааһыннаах суруктары ылыммыппыт. Бастатан туран Ил Дархан уонна куорат дьаһалтатын аатыгар. Иккис сурук буоллаҕына Бу мусульманнар салайааччылара имам уонна диаспоралар салайааччыларын аатыгар бу олохтоох дьоҥҥо, олох сиргэ-уокка үтүөтүк сыһыаннаһалларын туһугар, онтон салалтабыт өттүгэр буоллаҕына хайдах эрэ бу хонтуруолу күүһүрдэллэрин үлэни бу куораппыт уутун барыытын уонна куорат ыраас буолуутун, көрүүлээх-истиилээх буоларын ситиһэр туһугар бу бииргэ үлэлэһэр уонна былаас өттүттэн, дьаһалта өттүттэн көрүү-истии арыый да кытаанах буоларын туһугар туһааннаах уруктары уһуруйан ыыппыппыт. Оннуттан бу бэйэм дьарыгым быһыытынан ылан көрөр буоллахпытына, оттон аҕа киһитэ биллэн туран итэрдэ элбэхтэ этиллибитин курдук бэйэтин дойдутун, сирин-уотун, дьонун-сэргэтин көмүскүүр аналлаах аҕа киһитэ, эр киһи. Ол сиэринэн уонна буоллаҕына билигин бу айылҕабытыгар үрдэ улахан уларыйыылар буола тураллар. Ол уларыйыылар диэн буоллаҕына урукку курдук төһө даҕаны бастаан утаа көрдөххө бу хара күүс олох иннин биэрбэккэ ыһыктыбакка аан дойду таһымыгар бэйэтин баарын биллэрэн уонна кини дьаһайан олорор курдук көһүннэр даҕаны, ис дьиҥэр киирдэххэ билигин сүрдээх улахан уларыйыылар буолан эрэллэр. Ол уларыйыы быһаччы айылҕаны уонна киһини кытта, киһи туругун кытта сибээстээхтэр. Ону биһиги истэн бараммыт аҥардас уоскутунуу эбэтэр албыннаныы эбэтэр ээ чэ ол ымыйа диэн аахайбат буолуу туругар киирбэккэ, дьиҥнээхтик ылынан, өйдөөн бу айылҕа хаһан даҕаны бэйэтин тутулун ыһыктыбат уонна айылҕа бастатан туран бу орто дойдуга киһини төрөтөн-үөскэтэн Үрдүкү айыыларбыт, таҥа турар улахан күүспүт таҥарабыт көрөн-истэн киһи үүнэн-сайдан бу орто дойду туонатыгар дьиҥ бэйэтин күүһүн арыйарын ситиһэр санаалаахтар. Ол дьэ билигин бу күүрэн-күүрэн баран бүтэһигин бу араас сэриилэринэн, айдааннарынан, хапсыһыыларынан, хараҥа күүс босхолонон, бэйэтин бэйэтэ алдьатан, билигин көрөөрүн эрэ хайа баҕарар таһымҥа Ордук таһыттан саба быраҕан көрдөххө, хара күүс диэн, ол аата били күүс быһаарыыта. Ким күүстээх, ол дьаһайар, ол кыахтаах диэн курдук өйдөбүл олох дьэ өссө күүһүрэн кэлбит курдук, өссө кыаҕын ылбыт курдук көстүөҕэ буолан баран, ис-иһигэр киирдэххэ, букатын атын хартыына, атын эйгэ арыллар кэмэ тиийэн кэллэ. Ол курдук киһи киһини кытта кэпсэтиитэ, өйдөһүүтэ уонна киһилии сыһыан инники күөҥҥэ тахханнар, билигин дьэ бу биллэн туран мин этэрим сорох дьоҥҥо Тыыннаах буолар туһугар харбалаһа сылдьар дьоҥҥо бу дьиэлэнээри-уоттанаары эбэтэр олох кырыымчык хамнас үпкэ-харчыга хамнаска хамсана-имсэнэ сылдьар дьоҥҥо олох олуонатык иһиллиэ курдук буолан баран. Дьэ бу олох аҕыйах кэм хаалла диэн айылҕабыт биһиэхэ көрдөрөр. Уонна быһыл 26 сыл үрдээх улахан хамсаныылаах, үрдээх улахан таһаарыылаах уонна биир өттүнэн буоллаҕына үрдээх улахан алдьатыылаах сыл кэлээри турар. Ол алдьатыыта диэн буоллаҕына урукку систиэмэ алдьанар. Бу аан дойду да таһымыгар биирдиилээн миэстэтигэр былаас да таһымыгар бу үрдэ улахан уларыйыылар буолаары тураллар. Онтон инник этиилэртэн биллэн турар хал буолбут дьон элбэх буолуохтара. Ол барааһынай ыраланыы, баҕа санааны этии курдук санааһын, толкуйдааһын баар буолуон сөп. Холобура 12 сылы кэтэспиппит. Онтон 24 сыл диэн буолбута. Ити барыта буола турар. Кыра-кырата киирэн иһэр. Дьон сымнаан иһэр. Ол гынан баран буоллаҕына ол сымнааһын эмиэ алдьатыылаах буолла. Ол сымнааһыммыт буоллаҕына киһи бэйэтин кыылын сүтэрэн кэбиһиитигэр тиэрдээри гынна. Инньэ гынан буоллаҕына бу билигин ортотун буллара сатыыллар. Ол аата киһи үтүө санаалаах, сырдык дууһалаах, дьоҥҥо үтүөнү-сырдыгы баҕарар буолан баран бу бэйэтин этин-сиинин күүһүн, кыылын күүһүн сүтэрбэтэх, онтун сиргэ-буорга тэпсэн кэбиспэтэх Холобура, наһаа сымнаан быллаччы уойан хаалбатах, эбэтэр наһаа сымнаан туохтан барытыттан куттана сылдьар буолан хаалбатах. Дьоҥҥо сымнаҕас, дьоҥҥо үтүөнү баҕарар. Ол гынан баран, бу дьиҥ олох сүрүн өйдөбүлүн өйдөөн, бэйэтин туһугар олорор буолбут киһи диэн. Ол ата хайдаҕый диэн ыйытыаххыт. Бэйэтин туһугар олорор диэн. Бэйэмсэх буолуу диэн буолбатах. Бэйэ туһугар олоруу диэн албын сыаннастартан таххы. Босхолонуу. Ол аата албын сыаннастар диэн тугуй? Аан бастатан туран, хаамай биир улахан албын сыаннас билигин оттон бу көстөр, хаамай былаас үрдүкү таһымнарыгар онно көстөр. Аныгылыы тылынан эттэххэ, крутой буола сатааһын. Дьон хараҕар өҥнөөх-түүлээх буолан көстө сатааһын. Дьэ мин оннукпун, мин манныкпын, мин ону ааспытым, мин ону кыайбытым, мин билигин итини тохтотуом, мин билигин ону кыайыам, мин билигин иннэ наһаалаабыттарын тиийэммин сэриилээн биэриэм. Ити бүтэһик хамсаныылар. Ити көрдөххө дьэ туох эрэ Олоро Трамп да хамсаныытын ылан көрдөх, олох эргийэн кэлбит курдук. Это Венесуэланы ылан курдук аҕыйах чаас иһигэр оннун булларда диэн курдук буолла антиквип буоллаҕына билигин аргыый да ким биир ити кини ол хамсаппытыттан бүтүннүү 100% уларыйан хаалбат. Үрдэ улахан күүс үлэлиир. Биир киһини ыланнар туоратан кэбиспиттэриттэн иннэ туох даҕаны улахан хамсааһын буолбат. Буоларын буолар. Ол гынан баран ис иһигэр киирдэххэ, уһун кэмҥэ кэми ылан көрдөххө, төттөрү иһин биир өтөн таххар уонна ити итинник дьаһаныы күүс өттүнэн өттөйүү улахан туох даҕаны күттүөнэ суоҕун көрдөрөр син биир. Ол аата дьэ биһиги билиҥҥи кэмҥэ ылан көрдөхпүтүнэ дьэ бу күүстээх-уохтаах аатын саадаҕын илинэ сылдьар эбэтэр буоллаҕына мин дэммит дьэ олох өрө көрбүт түөһүн охсуна сылдьар уола хаан дьэ бу былааһы ылла диэн курдук өйдөбүл үөскүүр буолан баран ис иһигэр киирдэххэ сымнаҕас тыыммыт хантан эрэ күүс булан дьонтон тирэх ылан син биир инники күөҥҥэ тахха турар эбит. Дьэ айылҕа бэйэтэ инник оҥордо. Оҥоро турар. Ону дьэ биһиги бу сылга, үһүр балта сылга олох чуолкайдык көрүөхпүт. Биллэн туран, эппитим курдук алдьатыылаах кэмнэр эмиэ кэлиэхтэрэ, ол кэмҥэ дьоҥҥо куттал үөскээн кэлиэн сөп. Дьэ бүттүбүт, эһиннибит, иэдэйдибит, эн биирчэ бу орто дойдуга, орто дойду олоҕо оннун хаһан да булбат эбит. Эн биирдэ бу хараҥара күүс кини күөттүүр эбит, кини баһыйар эбит, кини дьаһайар эбит. Ол иһин хараҥа күүһүнэн барбыт ордук. Саба баттаан, бэйэни биллэрэн, киэбирэн хайаан игиннээн, утарылаһар дьону түҥнэри охсон хайаан, саба баттаан, ыһыытаан-хаһыытаан диэбит курдук бастакы тутах санааҕа оннук көстүөҕэ. Ол гынан баран ис-иһигэр киирдэххэ, дьон онтон сотору кэминэн сөп буолан киэр хайыһан кэбиһиэхтэрэ. Тоҕо диэтэххэ, бу киэбирии, сахалыы эттэххэ өҥнөнүү, түүлэнии билигин үлэлээбэт кэмэ кэлэн хаалла. Дьон онтон һылайда, дьон онно куттанарыттан ордук һылайда билигин. Дьон куттана сатаан-сатаан баран хайа баҕарар кэмҥэ этэллэр, хайа баҕарар былааска даҕаны эн биир этэллэр. Куттал диэн наһаа уһуннук барбат ресурса диэн. Киһи куттана сатаан-сатаан баран кэлин тиһэҕэр тиийэн куттаммат буолан хаалар. Ол кутталлаах. Төттөрүтүн. Ол холоро киһин куттана сылдьан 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 баран куттаммат буолан хаалбыт киһин ол дьэ кутталлаах. Онно буоллаҕына көннөрү дьонуҥ ол өҥнөнөр түүлэнэр киһитээҕэр көннөрү боростуой дьон онно дьэ кутталлара сүтэн хааллаҕына кинилэр ордук дьэ кутталлаах буолаллар. Онтон өҥнөнө түүлэнэ сылдьыбыт киһи буоллаҕына били саба баттаан, ыһыытаан-хаһыытаан, бэйэтин көрдөрө сатаан, ол киһи публиката суох буолан хааллаҕына туга да суох буолан хаалар. Итиннэ буккуйан-таккыйан эппиппин мин саныахпар эн бэйэтэ ыраҥалыыр, удумаҕалатар киһи ээ маннык эбит диэн уонна сылыктыыр киһи хайаан даҕаны. Ол киһи иһин биир чахчы оннук эбит, маннык буола турар эбит диэн өйдөөн көрүөҕэ. Ол гынан баран, били дьоҥҥо үгүс өттүгэр салгыы диэн баар. Били наар олохпут устатын тухары биһиги кэтэһэр идэлээхпит. Туох эрэ үчүгэй кэлиэҕэ диэн. Ол иһин бу мин этиибин хубу эттэ даҕаны барыта тиийэн кэлэр диэн буолбатах. Сыыйа-баайа инник буолан иһэр. Сыыйа-баайа буолан иһэр, оннуттан айылҕа маны барыта хамсыы турар. Ол гынан баран бу кэлиэхтээх кэлэн иһэр, оҥоһуллуохтаах оҥоһуллан иһэр, буолуохтаах буола турар. Онон Ото олорон истэхпит аайы көрөн иһиэхпит буоллаҕа дии. Онно биһи эрдэттэн ол оннук буолуо, маннык буолуо диэн быһа этэн кэбиспэккэ, ол гынан баран билигин бу бэйэбит ыламмыт сылыктаан көрдөхпүтүнэ, чахчыта даҕаны оннооҕор бу республикабыт иһигэр оннук буола турар диэммит көрүөхпүтүн сөп. Онон дьэ билигин айылҕа биһигиттэн тугу ирдиирий? Билигин биһигиттэн айылҕа туруктаах буолары эрэйэр. Ол аата буоллаҕына күн уота күүһүрэ турар. Күн уота күүһүрдэҕин аайы манна эйгэҕэ биһиги бу өйбүт иһигэр мэйиибит иһигэр баар нейроннар хамсааһыннара наһаа улахан эппитиэр-иһиммитиэр дьайыыны оҥорор. Инньэ гынан буоллаҕына киһи бэйэтин бэйэтэ санаатынан өлөрөн кэбиһиэн сөп, эбэтэр буоллаҕына санаатын күүһүнэн өрөгөйдөөн өрө таххан кэлиэн сөп. Санаа күүһэ билигин наһаа күүһүрдэ. Ону көрүөхпүтүн наада. Урут холобура сүүрбэччэ сыллааҕыта психосоматика игин диэтэхтэринэ, психосоматика диэн ылаата буоллаҕына бу мэйии үлэтэ, киһи майгыта этигэр-сиинигэр дьайарын ону этэллэр. Урут сүүрбэччэ сыллааҕыта психосоматика диэтэххэ Быраастар үксүлэрэ күлэн эрэ кэбиһэллэр этэ. Дьэ ону-маны буккуйаҥҥыт оннук буолбатах. Аһылыктан, салгынтан. Сыыһа-халты туттууттан, тымныйыыттан киһи ыалдьар. Перегрузка буолан игин дьэ наһаа үлэлээн-хамсаан киһи ыалдьар. Ол санаа диэн санаа, санаа улахан туох да оруола суох диэн курдук буолар этэ. Билигин буоллаҕына ыарыы аҕыс бырыһыана барыта санааттан диэннэр оттон быраастар бэйэлэрэ этэллэр бу бу эйиэнэ психосоматика. Онтуккун бараҥҥын дьэ бу психологтары кытта кэпсэтэҥҥин онно бэйэҕин көрүнэҥҥин үллэннэххинэ оччоҕуна ааһыаҕа диэн элбэхтик этэр буоллулар. Ол аата билигин билинии таҥардас ол биһи үөрэхпит эрэ күүһүрүүтүнэн буолбатах, бэйэбит билэн-көрөн эрэ иһэрбититтэн буолбатах. Бу күн дьайыыта күүһүрбүтүттэн, ону тэҥэ буоллаҕына оттон бу бириэмэ наһаа түргэтээбититтэн, бириэмэ түргэтээтэҕин аайы, бириэмэ диэн буоллаҕына ол аата бириэмэ относительнай диибит дии. Оскуораспыт төһөнөн түргэтээн иһэр, кэлии-барыыбыт элбэтээн элбээн иһэр, төһөнөн бу олоххо буолар быһыы-майгы, событие, нууччалыы эттэххэ, түргэтээн иһэр, оччонон олохпут түргэтээн иһэр курдук санаабытыгар, тоҕо диэтэххэ бу мэйиибит иһэ баа нейроннар эмиэ хамсааһыннара түргэтээн иһэр. Ол түргэтээтэхтэрин аайы биһи анаабытыгар олох күммүт элэҥнэтэн, сарсыарда буолла, биирдэ дөйөппүт киэһэ буолан хаалар. Ол аҥардас киһи сааһырыытыттан буолбатах, ол аҥардас бу киһи бэйэтин ылынарыттан эрэ буолбатах, бу кэлии-барыы түргэтээбититтэн уонна олоххо наһаа элбэх событие буоларыттан уонна бу мэйиибит иһигэр сүрдээх элбэх эмиэ информация киирэн мэйиибитин наһаа күүскэ үлэлэтэриттэн эмиэ буолар. Онтукпут биллэн туран бу эппитигэр-иһиммитигэр турукпутугар наһаа күүскэ дьайар. Ол иһин дьэ билиҥҥи бу кэлбит кэмнэргэ биһиги хас биирдии киһи культура сыла диэн биллэрилиннэ дии. Ол аата биһиэхэ билигин дьиҥинэн духовнай культура диэн баар буолуохтаах. Ол аата бэйэни көрүнэ үөрэнии диэн. Бу сарсыарда турааттаҕына киһи бэйэтин көрүнэн, бэйэтин уһугуннаран, бэйэтин ииттинэн, зарядка диэн ииттинии буоллаҕа дии. Олору төлөпүөнү эмиэ зарядкалыыбыт, бэйэбит сарсыарда тураммыт эмиэ зарядкалыыбыт, эппитин-сииммитин уһугуннарабыт, холобура сарсыарда үгүс дьон сарсыарда турдулар да мэйиилэрин уһугуннараллар бастаан. Мэйиибит онто туһуга ноҕурууска бөҕөтө буола сылдьар. Ол мэйиини уһугуннарыы диэн тугуй, холобура ыллылар да төлөпүөн, көрөн киирэн бараллар, санаа санааҕа киирэн хаалаллар, маннык гыныахтаахпын, оннук оҥоруохтаахпын диэннэр. Онтуон аан бастаан туран бу мэйиигин уһугуннарар. Эн аан бастаан этиҥ-сииниҥ уһуктуохтаах. Ити туһунан кэпсэтэн турабыт, инники видеоларга баар, көрүөххүтүн сөп. Уонна биир этиэм этэ өйдөөбүччэ, бу ВКонтакте кэнники видеобун уга сатаатым, олох кыайан укпатым. Тоҕо эбитэ буолла, раанайдаан Wi-Fi уларыта-уларыта раанайдаан дьэ боруобалаан көрө сатаатым даҕаны олох киирбэтэ. Инньэ гынан буоллаҕына это пока бу манна ютубка баар буолуо. Ол курдук онон чэ бу билиҥҥи кэмҥэ биһиги духовнай бэйэбитин көрүнүүбүт диэн, бу турук турукпутун көрүнүүбүт диэн хайаан да практика буолуохтаах. Билигин холобура бу үлэ, хара үлэ эмиэ культура курдук буолуохтаах. Киһи тыыннаах буолаары билигин үлэлээбэт үгүс киһи. Үгүс дьон билигин үлэлиир үлэлэрэ олорон эрэ буолан хаалла. Суоппар буоллун, олорон эрэ үлэлиир, офис үлэһитэ буоллун, олорон эрэ үлэлиир. Дьэ тура сылдьан, хамсана сылдьан сүгэн-көтөҕөн үлэлээччи аҕыйаатар аҕыйаан иһэр. Ол иһин буоллаҕына хара үлэ диэн бу бэйэтэ эмиэ культура быһыытынан биһи олохпутугар хайаан да киириэхтээх уонна оҕолорбут эмиэ онно үөрэниэхтээхтэр диэн. Дьэ ити туһунан эмиэ кэнники кэпсэтэн иһиэхпит. Бэйэҕэ санааларгытын этиҥ, туох дии саныыргытын. Биһиги билигин өйбүт-санаабыт уларыйан, олоҕу көрүүбүт уларыйан, букатын атын дьон буолан, бу иннибит диэки баран иһиэхтээхпит диэммин. санаалаахпын. Этэҥҥэ буолуоҕун, аныгыскы көрсүөххэ диэри.